Laitai ni, September ni 5. Tuni sim ding Thuhilhkikna a lian 5, a neu 28 pan 29, 32 pan 33. Note nungta in nuamsa in na luah ding uh leitangah sawtpi na nuntak nadingun Topa na Pasian un note hong thupiakna lampi khempeuh na tawn ding uh hi. Thuhilhkikna lian 5, a neu 33. Pasian hong piak suahtakna. Dai tawh a ki-um lo kimawlna tuala naupangten a siamahte le a sanginpi tawh a kigamlatna munah om nuam lo uh cih kipawlna khat in a thuthuk kanna panin mukhia hi. Dai a ki-um kimawlna huang sungah bel naupangte suakta zaw ci hi. Tua thuthuk kante thukhupna pen a ki-um huang sungah suahtakna om zaw cih thu ahi hi. Hih pen huang ki-um le suakta lo zaw cih mi tampi muhna tawh a kilehbulh ahi hi. Daikaihna sungah zong suahtakna om thei veve hi. Pasian in suahtakna pen a huang tawh hong pia hi. Israelte thukham nam 10 pia in tua Pasian huang sungah a om uh leh nopsakna ngah ding cih na kamciam hi. Note nungta in nuamsa in na luah ding uh leitangah sawtpi na nuntak nadingun Topa na Pasian un note hong thupiakna lampi khempeuh na tawn ding uh hi. Nopsakna cih pen nuntak hoih tawh nuntakna panin a kingah cih thu ahi hi. Singlamteh ah ama sihna tawh thukham a cingsak Jesu in, ka thuhilhte na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi, ci-in na tangko hi. Pasian huang pen eite hoih nading na hi gige hi. Dai in Pasian ngim nuntakna nuamah i nopsak theih nadingin hong suaktasak zaw hi. Pasian thupiakte in suahtakna hong koici piak hiam? Tua bang huang sungah na koici suahtak zawk ding hiam? Pasian aw, kei hoih nadingin na koih na pilna daite hangin lungdam ing. Amen.